Márquez. Problemática principal. Diga conmigo, problemática principal. Alto índice de intolerancia religiosa y persecución a la iglesia. Hoy queda atada y queda cancelada toda obra perversa en el nombre de Jesús al estado de Guanajuato. Por lo tanto, rogamos en el nombre de Jesús de Nazaret que este día, levante su voz, marca la historia no solo de esta gran capital de la República Mexicana, sino también de nuestro estado de Guanajuato. Y repita usted, este estado de Guanajuato es bendecido porque yo me sumo para la gloria de Dios Todopoderoso. Y en esta intercesión hay autoridad para bendecir a las autoridades municipales, autoridades gubernamentales y sobre todo autoridades federales. Lo declaramos, diga conmigo, en el nombre de Jesús de Nazaret. Amén.